Na Neònachain le Claire Freedman agus Ben Cort. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. An cuala sibh mu na neònachain? 'S na dràisean as fheàrr leotha. Feadhainn bheaga dhathach agus feadhainn mhòra ghrànda. Nuair a chì thu neònachain a' siubhal shuas gu sunndach, 's ann a tha iad ag iarraidh dràisean a tha crochte air an loidhne. Bidh an radar aca a' bliobadaich 's na dràisean a' sèideadh air loidhne mhòr na nigheadaireachd a' gluasad anns a' ghèile. Is fhios aig bonn na leas agaibh gun iarr iad gun èisteachd, is thoir iad abair dràisean is dannsaidh iad le chèile. Tha feadhainn bhrèagha dhearg nam measg, cuid eile mar satsumas, ach 's e dràis mhòr na caillich càil as fheàrr leotha air an t-saoghal. Dràis bheag nam frilichean, tha i tarraingeach dha-rìribh, ach 's e as fheàrr air thalamh dràis fhada handy fìdhlear. Dhannsaidh iad anns an dràis ud gus an robh an ceann à luarain, na neònachain a' bobadaich 's a' bragadaich mun cuairt innte. Bha dràisean mu na h-earbaill aca, na casan is na gàirdeanan, a' ruiseageadh 's a' sgiathalaich a-null 's a-nall an àirde. A' buiceil is a' leumadaich, a' tarraing air an elastic, na neònachain le Gàidhlig aca, nach eil sin fhèin fantastic. Chan e coin a' bhaile is gu dearbh chan e do nàbaidh, tha ag obair air na dràisean ach neònachain gun àireamh. Ach an uair sin nochdaidh Mamaidh, a' toirt na nigheadaireachd a-steach. A-mach à seo na neònachain, mo thruaighe is mo chreach. 'S nuair a chuireas tu do dhràis ort air madainn tràth Diciadain, thoir sùil mus eil na neònachain a' falach innte gun iarraidh.